fáilse war críúil over fad hiige an lá seo lá Gairmeacha Gaeilge Mhachaire Rátha agus tá mbeidh sásta an doid sin daoine óga agus daoine nach bhfuil go thóg sin a eolais an seo. An teirteach mu géirí chóirt don éasóg aniu na bhfuil réimse lehan Gairmeacha an aoináil na Gaeilge agus le bíag smaoinú ar sin ar man cumarsáide híh ólaíocht de muintreachta de ar sin déisina an aoináil na Gaeilge. Bhí mu géirí just iad sppragu bheith smaoinú sin agus bheith smaoinú Gaeilge réú mar ábhar scoile. De bhrí sin thugraid aoichainteoir chaiste agus agratí Gaeilge agus scoileanna agus grána an bhfuil an úsáideas an Gaeilge le chaiste le teasan éolais. There was a job advertised at home in Glen as a community development officer with the Irish language. Doní sog sa léinn tá an go sé deachrathú agus nach bhfuil mór an postanna sa tír ach ag gnám cearna fecinn mu gcónaí go bhfuil go leor deisinaí do dhaoine a bhfuil Gaeilge acu ach go háirí sa réimse muintreachta tá gantanas muintirí Gaeilge sa tír seo chun mbaile sin don na ranagaí pobail agus forgníomh cos le forras na Gaeilge agus daoine mar sin tá go leor deisina sin do dhaoine ága le Gaeilge. Tá freistal ar cáiste é fádraig. Níl agam sáil just dul mé ag an ggéalteacht. Agus támix minic Johnny, fake Johnny ar allscoil inis. Sin bhfuil an muintreacht fríd an Gaeilge inta sama. Tá mé cáiste níomh pá. Baithlam a bé muintir Gaeilge. Níl an daoine bhsag a Gaeilge agus baithlam a cúidí. Hín mé grú sé inta sama nervvíisi de caiint faoi gobar leis an Gaeilge fríd an man cumarsáide agus ruí ag baint leis an radio agus an telefís sílim go sin inta mai. Higla daoine bheith dul isteach bheith gobar i ggóla faoi léireáin scéamanna a dhéanú tríd an cistecréalteach de Gaeilge. Muoinú a áil le cuasaí a dhéanú a go dúach le daoine dul isteach na meáin a scoil Gaeilge acu. Tá sé dócréid a neart amhaon sin agus bú go mór na deisna sinna istrú agus a láid. Tá an deisna an dómh más mhéin so chun cóirlaí mó go dúthain dómh ná chun taithíobar áil. Sin an bailach is fosa le na ceangal ar fád a dhéanamh agus chun grééis an íochta dhéanamh. Bhí sé mar dlúcha den cuasa a Gairmeacha in san óscoil limní agus do ceirí sé sin le an posta agam le chunar na Gaeilge le an thóir áil cínte. Tír gan teanga, tír gan anna. Tá teanga aontacht tábhaach. So nuair bhí tú a caint in Gaeilge, tá tú achrú an dahan difriúil nuair bhí tú a caint in Gaeilge. Tá Gaeilge san teangatha aontacht speisialta. Tír gan teanga, tá an teanga go hinnta.